Ini mesin Rhinotec RC 130. Untuk kelengkapan, di sini ada kartu garansi, ada Rhino Explore, kode aktivasinya. Kemudian di sini ada baut buat stand, kabel USB, sama ini buat bawahnya stand. Kemudian ini cara instalasi stand. Lalu ini ada buku panduan. Nah, kemudian mata pisau ini dapat 3. Ini yang 45 derajat, yang warna merah, yang warna kuning di 60 derajat. Lalu untuk yang warna biru di 30 derajat. Kemudian ini driver mesin. Kemudian ini holder pisau. Sama ini pen holder. Ini kabel power. Ini cara pasang pisau Rhino ke holder pisau. Ini yang bagian yang paling besar kita masukin ke dalam, lalu kita atur bagian yang ini, kita putar sampai keluar sedikit aja. Kira-kira 1 mili. Di sini kita mau nyalain. Ini tempat posisi powernya. Kita masukin dulu kabel power. Nah, kemudian kita nyalain. Kalau sudah menyala, kan ini posisi headnya ini ada di bagian kiri. Kita geser dulu. Lalu kita pasang holdernya. Ini kita buka dulu penguncinya, kita kendorin, lalu kita masukin holdernya sampai mentok. Kalau sudah mentok, baru kita kunci lagi. Setelah kita pasang holder, kemudian kita pasang bahan. Ini posisi rodanya harus di bagian yang warna hitam. Untuk menjepit bahan, ini kita tuasnya kita ke atasin. Setelah kita pasang bahan, kita tes kedalaman atau kita tes force. Nah, ini kita geser dulu posisi headnya buat maju mundur bahan, lalu kiri kanan buat geser head. Kalau sudah, kita enter atau origin.
Nah, kalau sudah pas, baru kita masuk ke menu. Ini ada force. Force itu buat tekanan mata pisau. Semakin force-nya besar, maka tekanan pisaunya makin dalam. Ini kita kurangin. Kita coba bikin di 10. Nah, kemudian kita pencet tes. Kita cek. Sumpama kalau sampai tembus sampai belakang, berarti force-nya dikurangin. Kalau segini udah cukup. Waktu di klopek udah enak, itu sudah cukup dan nggak terlampau tembus ke belakang. Kalau sudah, kita pencet menu lagi. Lalu kita posisiin posisi headnya, kemudian kita origin, dan kemudian kita siapin desain. Ini setelah kita siapkan desain, kita blok dulu, baru kita pilih yang output. Setelah kita siapkan desain, baru kita ke output. Nah, kemudian kita start untuk memulai. Kalau sudah, kita geser.